אויף היינט וועלן מיר רעדן וועגן אידישע וויצן. אידן זענען וועלט באקאנט פאר זייערע וויצן, בפרט אידיש רעדנדיגע מענטשן. און אין די לעצטע פאר חדשים האב איך באמערקט אז די צייטונג די אידישע פארווערטס שרייבט שרייבט איינמאל אין א נאווינע וויצן אויף אידיש, אסאך, מסתמא דאס רוב זענען גאר אלטע וויצן, אבער אסאך זענען אויכעט וויצן וועגן די היינטיגע צייטן ווי די עקאנאמיע, פאליטיק, און אזוי ווייטער. און איך מיין אז איך זאל פארלייענען אפאר פון די מער קאמישע וויצן. און לאמיר הייבן אן. דאס איז וועגן היינט. שמוליק האט באקומען א שטעלע אין א שפייז קראם. דער באלעבאס האט אים ווארעם באגריסט, געגעבן אים א ווישטוך, דאס הייסט א מאפ אויף ענגליש, און געזאגט, דיין ערשטע ארבעט וועט זיין צו וואשן די פאדלאגיע. אבער, האט שמוליק געענטפערט, איך בין א קאלעדזש גראדואט. וואס שמוליק, זייט מוחל, איך האב דאס נישט געוויסט, האט דער באלעבאס געזאגט, גיב מיר דעם ווישטוך, וועל איך דיר ווייזן וויאזוי דאס צו טאן. און נאך א וויץ איז וועגן א פארזיכערונג. א פארזיכערונג אגענט האט געזוכט נייע קונים, האט ער אויסגעקליבן נעמען פונעם טעלעפאן בוך און זיי אנגעקלינגען. ס'רוב מענטשן ווען זיי האבן דערהערט וואס ער איז אויסן האבן תיכף איבערגעריסן דעם שמועס. איינמאל האט ער אנגעקלינגען צו א מאן מיטן נאמען דעיוויד מארגען. א פרוי האט געענטפערט אז ער איז נישטא. האט דער אגענט באשלאסן איבערצוצייגן די פרוי צו קויפן א פארזיכערונג. בלויז מיין מאן קען דאס באשליסן, האט זי געזאגט. איך קען אייך געבן זיין טעלעפאן אויב איר ווילט. דער אגענט האט זי באדאנקט, אנגעקלינגען אויף דעם נומער, און דערהערט א גוט מארגן, איר האט דערגרייכט דעם היילענד פארק בית עולם. okay, לאמיר געפינען נאך א וויץ, נאך א וויץ. א מאדענעוו איז געקומען אין א צענטער פון ראק פארשונג פאר די חסידים וואס הערן זיך צו ראק מיינט קענסער אויף אייראפעאישן אידיש, כדי צו באשליסן צו ער זאל געבן א ביישטייער. א פארבייגייענדיגע א וויסנשאפטלער אין א ווייסן כאלאט, דאס הייסט ווי דאס דזשאקעט וואס א מעדיקער טראגט, האט דער מאדנע דוב באמערקט אז ער רייכערט א פאפיראס, דאס הייסט א סיגארעט. וויאזוי קענט איר רייכערן ווען איר ווייסט מער פון אונז אלע וויפיל פאפיראסן שעדיגן דעם גוף? האט דער מאדנע דוב געפרעגט. ענטפערט דער פארשער, דאס מאטיווירט מיך טאקע צו געפינען די רפואה. okay, לאמיר געפינען נאך א וויץ. אה, דאס איז וועגן אלטע מענטשן. מיר אלע קענען ווי קאמיש אלטע אידן קענען זיין. okay. פערל איז געפארן צו גאסט צו איר 95 יאריגן זיידן, און צום סוף פונעם וויזיט האט ער זי געבעטן באגלייטן אים אין א קליידער געשעפט כדי צו קויפן א נייע הוט. בעת ער האָט באַקוקט די מוסטערס, איז פּערל צוגעגאַנגען צום קאַסירער. איך האָב מורא, אַז ער האָט נישט גענוג געלט, האָט זי געשעפּעט, געשעפּשעט. וויל איך אײַך בעטן, ווען ער באַשליסט וועלכן הוט ער וויל, זאָגט אים ס'איז 15 און איך וועל אײַך באַצאָלן דעם אונטערשייד. דער זיידע האָט אויסגעקליבן אַ הוט און דער קאַסירער האָט אים איבערגעגעבן אַז ער קאָסט 15 דאָלאַר. נאָך דעם ווי דער זיידע איז אַרויס פֿון געשעפֿט האָט פּערל באַצאָלט די איבעריקע 44. אויפֿן וועג אַהיים האָט דער זיידע געטראָגן אַ ברייטן שמייכל. אַ ווילדע מציאה! האָט ער געזאָגט. דער לעצטער הוט וואָס איך האָב דאָ געקויפֿט האָט מיר געקאָסט 60 דאָלאַר. נו, נישט קיין גוטע פּאַסירונג פֿאַר דער, פֿאַר דעם, פֿאַר דער אייניקל.